gotta sing. You gotta sing. يا من رايد الخير الخير كله بخدمته افطن وانتبه لي واستمع زين يا قايد نجاتك حضرك بالعزاء عند فاطمة دين توفيك بمماتك إذا مالك علاقة ويا الحسين إذا مالك علاقة ويا الحسين شد في ايدك صلاتك صدقني عظيمة دمعة العين تغفر سيئاتك اي معجزة الخدامة تظهر بالقيامة قول معجزة الخدامة تظهر بالقيامة اي وقت الخوف انت تشوف الخير كله بخدمته الخير كله بخدمته يا من يا من ايدك اخدم واترك الخير تعبك ليه عند حسين الخير كله بخدمته الخير كله بخدمته من هالمنبر اسمع هالنصيحة خلي النوح طبعك عالمظلوم عندك خلي صيحة والزهرة تسمعه إذا ما طايف حسين بضريحة إذا ما طايف حسين بضريحة يا حج الينفعك يا حج الينفعك الله يبارك بزاير ذبيحة وحسين يرفعك هلا أجري لزار مرة شنو حجة وألف عمره أجري لزار مرة حجة وألف عمره يبكي تصريح مكة تصيح الخير كله بخدمته الخير كله يا من رايد اخدم واترك الخير يا من رايد الخير اخدم واترك الخير يا من رايد الخير اخدم واترك الخير تعبك لين عند حسين الخير كله بخدمته الخير كله بخدمته حسين الصفا والمروة من شعائر الله بالآية المبينة مشي بيناتهن تفسيرة تلقاه بدرة ثمينة مشى يعتني وصرخ حسينة مشى يعتني وصرخ حسينة مشى يعتني وصرخ حسينة وزوره باربعينه الما يعتقد حسين مولاه بإشكال دينه اسمع اي جبريل بعظمته خادم يما شفته جبريل بعظمته خادم يما شفته اي هالمنسول هو يقول شو يقول الخير كله بخدمته الخير كله بخدمته يا من رايد الخير اخدم واترك الخير يا من رايد الخير اخدم واترك الخير تعبك لين عند حسين الخير كله
جهنم منه تبرد. إذا شنو الثواب اللي ينفق المال في خدمة العترة؟ في خدمة العترة. إذا تنطي لأبو سجاد مثقال يرد الصاع 10، يرد الصاع 10. غنيم حسين هذا واقع الحال، واحنا اليمه فرح، واحنا اليمه فرح. ابو سجاد ما يحتاج واحد، ابو سجاد ما يحتاج واحد. كل الكون يعرفون الخير كله بخدمته، الخير كله بخدمته. يا من رايد الخير اخدم واترك الخير، يا من رايد الخير اخدم واترك. لا تلعب صوتك. بسم الله. بسم الله. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. My respected brothers and sisters, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام. As we are approaching, I don't know if I'm mistaken, we're at the end of Muharram. Today, I've been informed that today is the first of the blessed month, or the first or the second of the blessed month of Safar. So we are officially out of the month of Muharram, the blessed month of Muharram. We are, however, still in mourning for the martyrs of Karbala and for the martyrdom of Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam. And we are approaching Arba'in. We are approaching the 40 days of the martyrdom commemoration of Imam al-Hussein alayhi salam. Among the important things that we need to note about Arba'in, there are numerous narrations that we have. One of the narrations that we have is that a believer, the heavens and the earth mourn for a believer for 40 days. There are narrations that say, that even go on to say, a believer, the heavens
mourn for them for 40 days. And for a saint, the heavens and the earth mourn for them for 40 months. And for a prophet, the heavens and the earth mourn for them for 40 years. So it differs with people and their ranks. So one of the things that we constantly do on an annual basis is that we commemorate the martyrdom of Imam al-Hussein from the 10th of the blessed month of Muharram up until the 20th of the blessed month of Safar, which is obviously approximately 40 days. So Arba'een is something of extremely great importance. And Ashura is also something of extremely great importance. One of the narrations that we have from the 11th Imam, Imam Hassan al-Askari, may peace be upon him, he says, the signs of a believer are 5. First sign is that he performs prayers, 51 units of prayer. As-salatu bi ihda wa khamseen. Performing 51 raka'ats of prayer, saying Bismillah loudly, and also having a ring on the right hand side, on one's right hand, and also to prostrate on soil. And one of the other signs as well is Ziyaratul Arba'een. So, inshallah, for today, we have a very interesting guest, one of our great scholars, our great ulama, who hail from the blessed province of the Free State and the home of Basotho land, you know. I will not waste much time in speaking, but I will just welcome him and Ntate Mohau Mokoatle, Sheikh Mohau Mokoatle. You are welcome. Please bless us with your beautiful words and your rhetoric, inshallah. Let us welcome you with Assalamu alaikum, first of all, and most importantly, with As-salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli Muhammad wa Muhammad. Kile buhendate for manzwe amatle o qetileng ka ona hore hopotsa bohlokwa ba Arba'een. Hore hopotsa bohlokwa ba Humana Aba Abdullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيبنا وطبيب نفوسنا أبو القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته طيبين طاهرين المعصومين المكرمين. Praise be to Allah, the Lord of the worlds. Peace and blessings be upon the Master of all prophets and the messengers, the beloved of Allah, the healer of our souls, Abul Qasim Muhammad. Allahumma. And may blessings of Allah be on him, and may Allah grant him peace, and upon his household, the pure and the infallible ones. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. And those who have faith have intense love for Allah. Ke mantra ya rona matsatsing ana mararo. Ke mantswe e leng hore re tlo dula re a bua mo matsatsing ana mararo. E leng mantswe a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala wa tjho ore ka nnete
bao ba nang le tumelo, ba na le lerato le nepahetseng, kapa lerato le intense, kapa lerato le leholoholo. Re qale ka ho leboha Allah subhanahu wa ta'ala ho re fa another opportunity ya ho ba le session ena hape. Re lebohe Allah subhanahu wa ta'ala for giving us another opportunity hore re kgone ho continue with the discussion e re buleng lona maobane. Topic ya rona, our main topic tsatsing lena la kajeno ha ya change. Santse re tswela pele ka yona topic e re qadileng ka yona, e leng love and its manifestations. Ho tshore lerato le ka moo lerato lena le itlhahisang ka teng. Maobane re shebile tsela e itseng ya lerato, e leng tsela ya bao re ba bitsang ka hore ke di-philosophy. Tsela eo re ka se re e fapane hakalo le tsela eo ho tlo buang ka yona kajeno, kapa tsela tseo Qur'ane e di buileng ha e bua ka yona tsela ena ya ho hlahisa lerato. Maobane ke ile ka highlighter hore kajeno ke tlo bua ka the same topic, empa tlabe ke rwetse ka tiba le fapaneng. Not literally ntse ke rwetse the same head, ke rwetse maobane, empa figuratively speaking ke tlabe ke rwetse katiba e fapaneng, ke kentse le di-class tse fapaneng. Ha re tlo sheba lerato ka leihlo la di-philosophy, kajeno re tlo sheba lerato ka leihlo la bao ba bitswang ka hore ke di-mystic, from the eye of what? Of mysticism. Hore ka nnete lerato ke eng? Ha re tlo bua ka hore lerato hore o le fumane kapa hore o le bontshe tlamehile o etse eng as a mystic. No, ha o so fihle moo. Hobane tlamehile re utlwisise pele hore na lerato ke eng, hore re tle re kgone ho bona hore na lerato leo o le fihlella jwang. Jwale ka re tseba re na le di-mystic tsa mefutafuta, re na le bao re ba bitsang ka hore ke di-sufi, re na le di-orafa, almost same thing, different terms. Empa di-process tsa bona kapa ditsela tsa bona tsa ho bontsha lerato le di fapane. Jwale ka ise ke hlalositse, we are going to focus only mo hlaloseng hore na lerato ke eng. Re sebedisa lens ena ya bona batho ba bitsang ka hore ke di-orafa. Ho seta tone ya rona hore re kgone ho ya pele, ke tlo quote e nngwe ya dithapelo tse bitswang ka hore ke eng, whispered prayers, tsa one of the greatest mystics. Ke re mystic intentional, because most of batho ba followang irfan ba khutlisetsa kapa ba kopanya tsela ya bona le tsela ya this great mystic. Obviously moprofeta ke the greatest of them all, moprofeta wa rona as Muslim, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Imam Ali le yena Imam Hussein kaofela. Empa bongata ba bona di-mystic tsena di khutlisetsa thapo ena ya bona ya ho fumana tsebo ya semoya ho yena this great mystic.
leng Imam Zain al-Abidin. Le lebitso la hae ke le hlalose ka Sesotho le reng botle ba barapedi. Botle ba barapedi e bontsha hore motho e ke buang ka yena ke mang. Lebitso la hae e le lona fela. Dua ena ke tlo e quota e hlaha ho Sahifa Sajadiya. E bitswa ka hore ke eng? Whispered Prayer of the Lovers. Ho tjho hore thapelo e buang makunutung ya bao ba nang le lerato. Ha ke tlo e quota kaofela, so quota just parts tsa yona. Hona le di-parts tse ke tlo di skipang ke joine tse ding. Jwale e bang o e tseba thapelo ena o ska re Ntate Moruti kapa Ntate Mohau Kajeno o sa create-ile thapelo ya hae. Tjhe, ha e jwalo. Thapelo ena e qala ka hore ke tlo e bua ka sekgowa, inshallah. E qala ka hore who has tasted the sweetness of your love, then want another in your place. Who has become intimate with your nearness, then look for disconnection from you. Oh Allah, place us with those whom you have chosen for your nearness and your friendship. Oh Allah, place us amongst those whose habit is rejoicing in you and yearning for you, whose time is spent in sighing and mourning, their eyes wakeful in your service, their tears flowing in dread of you, their hearts fixed upon your love, O furthest wish of the hearts of the yearners, O utmost limit of the hopes of the lovers. I ask from you your love for you. Allahu Akbar. Modumedi wa nnete, motho ya nang le tumelo ka nnete ke yena a kgonang ho ntsha mantswe ana ka molomo wa hae. In order hore re kgone to appreciate the sweetness that this private request in Zwanki Imam is Zwanki, this perfect human being. Ho hlokahala hore re understand the general explanation ya hore lerato ke eng. Jwalo ka ke tsholo re tlo hlalosa hore na lerato ke eng. Ho hlaha ka perspective ya di-orafa. And the master ya bona ke tleto mo hlalosa. Ke re ke ena Imam Zain al-Abidin. May Allah's peace and blessings be upon him. Se re utlwile o re, se re utlwile ha a hlalosa kapa a ikatumetsa ho mmupi wa hae o re o ipeya sebakeng se feng ebile o beya mmupi wa hae sebakeng se feng. Ha re ya pele re hlalosa he hore lerato lena ke eng. Ke tlo kopa ho quota one of the hadith tse leng hore hona le debate e kgolonyana ka this hadith. Ba bang ba re tjhe, hadith ya nnete ke hadith e createtsweng ke bona di-arifi. Ba bang ba re tjhe, mantswe ana a tsamaelana hantle le mantswe e leng hore mmupi Ramasedi Tlatlamatjholo a ka bua. Ho thwe hadith ena e narratiwe ho tswa ho Prophet Dawood, peace be upon him.
ke kopa le mamele hantle because e bohlokwa hadith ena mo discussion ya rona. Ho thwe Prophet Dawood ha hlalosa yena he o re ka le leng la matsatsi o ile ha ba le that intimate discussion between yena le Allah subhanahu wa ta'ala. Ibe o botsa Allah o re, Allah ka matla a hao, ka tsebo ya hao, ka tsohle tseo o leng tsona, ke kopa o nhlalosetse fela hore e ka ba lekunutu la tlholeho, lekunutu la creation ke lefeng, ke eng? Why o createile Allah subhanahu wa ta'ala mupi wa ka, hobaneng o create? Not only nna fela, empa why o decidile ho create? Hobane ga tseba hore ha o hloke letho. Ga tseba hona le verse ya Quran e reng Allah o createile batho le di jinn for ntho e lengwe fela e leng eng? Ibada. E ka ba Allah subhanahu wa ta'ala o hloka ibada ya rona na? E ka ba Allah subhanahu wa ta'ala o hloka ibada ya di jinn? E ka ba Allah subhanahu wa ta'ala o hloka ibada ke eng? Thoriso. E ka ba o hloka thoriso? E ka ba o hloka hore re mo sebelletse na? Dia mo nyolla kapa di etsa abe modimo a betere? Tjhe, kaofela ra tseba hore ha e jwalo. So iba e se jwalo, hobane mupi a create? Ke potso ya Moprofeta Daud. Karabo ya Allah subhanahu wa ta'ala according to this hadith intle haholo ebile e tsamaelana le topic ya discussion ya rona ka jeno jwala ka ditho. Allah o re, I was a hidden treasure and I loved to be known, so I created creation so that I may be known. O re ke ne ke le treasure. Ga itse ba treasure ke eng? Ke ne ke le treasure e sa tsibuweng, and lerato le honna la rata hore ke tsibiwe. Hobane lerato ke eng? Lerato ke seo se etsang eng? Se sheriwang. Mopi wa tsho o re ke lerato. Jwale tlamehile lerato lena la ka lena le etse eng? Le fete kapa le tsamaye hore e kgone ho ba lerato. Tlamehile le tsamaye le ye ho seo ke se bopileng. Mopi wa tsho hore ke ne ke sa tsibuwe, ke le lekunutu, empa ke rata, e seng ke hloka. Ke batla re tsebe ho separate mantswe a mabedi ao. E seng ke hloka, empa ke rata hore ke tsibiwe. Mopi ka nnete tla matsholo, ke tla matsholo wa lerato. Empa ha re analyzer sona statement sena, ho na le ntho tse ngata tse re di fumanang hlahiso tseo e leng hore ha re ka di utlwisisa re tla kgona le ho ba le kutlwisiso jwale ka ke tshilo mo thapelo ele e ke ba dinahana re tsa le eng le sura e ke ba dinahana re tsa ntho tsena di connected. Kopa le be le nna le mmamela ntho tsena di connected. Ha di le connected di tla re thusa hore re be le kutlwisiso e betere ya hore hobaneng re tlamehile worship, hobaneng tlamehile re be le lerato rona ho ba bang. Allah subhanahu wa ta'ala o tsholo a re yena ka bo yena ke lerato. Empa hobaneng
Mmupi a qadile mo statementeng sa hae o qadile ka lebitso kapa lentswe lerato pele a tla ka eng ka lentswe tsebo. Ra tseba hore tse ding tsa se re di bitsang ka hore ke di-qualities tsa mmupi ke tsebo, and ke e nngwe ya tseo di leng hodimo ho di-qualities tsa hae, kapa ha ba bua ka sekgowa ba re eng, di-attributes tsa hae. Tsebo ke e nngwe ya tsona, empa lerato ha le yo moo e leng ntho e leng hore ya makatsa. Empa mo mantsweng ana mmupi o qala ka lerato, o re ke ne ke rata ho tsebiwa, ho bontsha hore lerato ke the fundamental, ke e nngwe, in fact not e nngwe empa ke yona hara dintho kaofela eo e leng hore e tlisa tsena tse ding kaofela. Lerato le tlisa tsebo, ke rata ho tseba, ke rata ho tsebiwa, ke rata ho ratiwa. Lerato le tla pele ho tsona kaofela. Jwale Allah subhanahu wa ta'ala wa tjholena hore ke ne ke le lekunutu, jwale ke ratile ho tsebiwa. Pele ho any reason ya creation, or before any reason e ho leng hore ke bua ka yona ho ka creation, diskola tsa rona di hlahisa kapa di hula from this very hadith e re qetang ho bua ka yona. Ba re lerato ke lona le mahareng ho tsohle tseo re di bonang mo lefatsheng. Ho tjho hore tsohle kaofela di etsa eng? Di tsamaya around lerato. Ba re ebang lerato ne ne le siyo, tsohle di ka be di le siyo. Ebang lerato leo mmupi ane ana le lona, ebang lerato leo mmupi a ileng a le ntsha ho yena, a le manifesta ho yena, a le etsa eng? A le bontsha mo creationeng ya hae, tsohle di ka be di le siyo. Ba bang ba re ke through lerato, ke through lona lerato lena me leng hore tsohle di move from point of non-existence, ibe le lona le movang tsohle from the point of non-existence to the point of what? Of creation. And not only to the point of creation, empa ke lona leo e leng hore le sustaina the movement ya eng? Ya existence. Ho tjho hore through lerato la mmupi o entse eng? O creative. Hobane eng? Hobane o na batla ho tsebuwa. E ne e le eng? E ne le treasure. And through that process ya eng? Ya creation, o maintainer this very same love in his creation. That is why tsatsi le tjhabang le dikelang re dula re fumana mohau wa hae, re dula re fumana lerato la hae. Lerato la hae le sa therekesehe,
Hobane ke through lerato la hae re leng teng. Ke through lerato la hae tsohle di exista. And ke through lerato la hae mo e leng hore re move towards perfection. Ke through lerato la hae mo e leng hore re move towards ho atumela ho yena. Mamkhweni o tswela pele ke batla mo quote ka mantswe a hae hantle. Mo this very same point e qetang ho etsa. O re ke mo quote ka lentswe la sekgowa la Senyesemane. O re the emergence of all truths in the external world depends on the movement of lerato la the self. Impa o bua ka mmupi. O re tsohle tse existang in the external world, tsohle tse hlahang, tsohle tse teng mo lefatsheng le kantle, ke through lerato la self. Ke kopa re se ka lahlela. Mmupi jwale ka re tsholo o ne a rata ho tsebiwa. Jwale ha a rata ho tsebiwa ho tsho ho reng o na le lerato ho yena. Ha a rata lerato leo ho yena o etsa eng? O manifesta lerato lena la anang le lona ho yena ho eng? Ho tsohle tse kantle. O bontsha lerato lena le ho yena through his creation. That is why motho e ka ba motho a jwang o na le lerato. Ho to even ke tla sebedisa lentswe lena empa like sa rata ho sebedisa. Ho to even yena motho ona na a mobe ho feta batho kaofela. Ha ke bua ka bua ha ke bua ka external. I mean external ugliness. O bua ka eng? Internal ugliness. Ke bua ka motho ena ana le lehloyo. Motho ona na a bolayang, motho ona a etsa ntho tse mpe. Hona le seo a se ratang. Ha ona moment e leng hore motho e ka ba motho ya jwang a ka se bine lerato. Hobaneng? Hobane lerato ke the essence ya creation ya hae. Lerato ke sona seo e leng hore mmupi o se ntshitse ho yena. Ntate mona na o tsa poster dintho mo Facebookung o ntse etsa di request jwale tshwarelo ho tswa mo my train of thought for a second. Ke batla bona hore e ka ba ke ntho ya bohlokwa haholo e leng hore tlamehile ke hlahise. Empa he ke tswela pele ke re Mohau a le tjena ana le mathata, ana le di-flaws tsa hae, ana le tse mpe tseo e leng ho yena, tse ding ho yena, tseo di leng ho yena. E nngwe fela ntho e leng hore e tla dula e le the drive kapa e le eng, e le the reason ya ho move forward. Ke eng? Ke lerato. Ke tjho tjena hobane maobane ke mention ke hlahise di-example tse ngata. Ke itse motho a ka iphumana a le attracted to certain things. This attraction ana le yona to those things, it's from lerato la self. Lerato lena la self le tswa from the reflection e leng hore mmupi o e hlahisitse
ho yena motho. Reflection ena e tswang ho motho, e tswang ho Allah e leng ho motho, ke yona e mo drivang ho ba le lerato la tseo a nang le lerato for tsona. Hobane ka hare ho yena o bopilwe hore se mo drivang in any aspect ya bophelo ba hae e be lerato. Moruti wa rona ha re ne re qala talk ya rena ya discussion o buile ka Imam Hussein, o buile ka Aba Abdullah. Seo se ne se driver Imam Hussein, se ne se driver Aba Abdullah to anything ane a etsa. Seo se ne se mo mover from Teng, from Medina to Karbala in ile lerato. Seo se ne se driver, seo se ne se mover bao ba ne ba ema ka pela marumo kapa ka pela ditha ka di arrows ne di shoot towards them, mo ileng go ba iphumane ha ba sheba for a second ba bona ile hore mmele ya bona e tletse ka di arrow e ne ile lerato leo ba nang le lona. Who firstly Aba Abdullah, impa lerato le ba nang le lona ho Aba Abdullah is because of lerato le ba nang le lona ho mompi wa bona. Impa re se ke ra tswa haholo mo topic of discussion. Re tlo bua ka Aba Abdullah, re tlo bua ka Imam Hussein tsatsi la rona la go qetela. Jwale ha ke batlo ho senya bohlokwa ba ho ba le lerato fa Aba Abdullah. Ha re bue ka lerato fela ha jwale. Jwale ka ke tshwelekitse matsatsi ana a mabedi ke tlo bua ka general perception or general understanding ya lerato gona ke eng, hore di philosopher di reng generally about lerato, le hore generally our orafa ba re eng ka lerato. Empa ka osane re tlo bua ka tlhaloso e nepahetseng hore lerato lenana leo Aba Abdullah ana le lona o le fumane jwang. Re tlo bua ka yona eo, le hore lerato lena le hore di orafa ba bua ka lona o le fumana jwang. Lerato lena le leng hore our philosophers ba bua ka lona re le fumana jwang. The process, tsela eo tlamehile re latelle ke efeng hore re kgone ho le fumana lerato leo. Yena ha re tswella pele, yena Imam Khomeini na se seng hape sa se bua seo e leng hore ebang re ka se mamela hantle, re ka se sheba hantle, re tla se fumana sena le botibi bo bong be leng hore bo tla re atometsa ho etsa eng, ho utlwisisa hore na lerato ke eng. Imam Khomeini o re mo bukeng e nngwe e bitswang ka hore ke Misbatul Hidayah, o re impa re shebe gona o discussa eng, o discussa khums mo yona taba mo yona discussion ina ya hae. Impa khums e kopana kae mo lerato. Impa o re ha o considera the universe, o considera lefatshe kaofela, universe, lefatshe ke part ya the universe. Impa o re ha o considera the universe, o e sheba o bona hore ina le sekoloto ho eng, ho the divine grace ya mopi. O re it's a more the divine in a indebtment re tse ke sekoloto.
universe kapa tlholeho kaofela ena le sekoloto ho eng ho Mohau wa Mokoatle o batla a hle ke sholo kare manzo ana a hae a batla a le deep haholo empa ke na le baka wa ke batla wa bua ore manifestation ena ya Mohau wa Mokoatle manifestation ena ya lerato la Mokoatle e tswa ho eng ho lerato la the self ore lerato lena la self le hlaha kae mo e leng hore mira kapa siponi sena na sa lerato se hlaha mo eng mo di attributes tsa Mokoatle ke tshepa e utlwahala hanyane ore lefatshe le na le sekoloto ho Mokoatle hobane o hlahisitse lerato la hae ho the whole universe and lerato lena la hae mo the whole universe le hlaha kae through his attributes le hlaha through the manifestation ya di attributes tsa hae di attributes tsa hae e leng eng mercy engwe ya tsona e leng eng the one who forgives lerato ha se lerato hobane le batla ho punisha Mokoatle ha se Mokoatle because azala give me our you did wrong I will punish you through that very same punishment there is mercy aba ore fa ba re jwa hona le discussion e nngwe e leng hore ke tswe hanyane mo se ke se bua hona le discussion e nngwe e leng hore ke ka ba le yona le metswalle ya ka a ke batla hore batho ba ileng hore ke a ba ruta ke re metswalle ya ka hobane ra rutana discussion ya rona e ne le about punishment o mong wa metswalle ya ka o tsho ore ikaba the worst of the west hara batho kaofela Mokoatle o tla mo tshwarela na Ramasedi tla matsholo o tla mo tshwarela empa ha re sheba hore na tlholeho e tswa kae re qatile ka hore re bue ka hore na tlholeho Modimo o createile o tla matsholo o createile ka tlasa lebaka le fe o createile because of lerato jwale hore na motho ke motho a jwang hore na motho o entse dibitse kae se ka hodimo ho tsohle ke lerato la Mokoatle se ka hodimo ebile ke se ka hodimo se ka tlase le se ka hodimo ho tsohle kaofela di in between these two ileng the one thing di pedi empa ke ntwe one ileng lerato qalo ya tlholeho ke lerato qetelo ya tlholeho ke lerato Mokoatle wa tjho ore inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Mokoatle wa tjho ore surely you are from me and unto me is your return you are from my love and you will go back to my love o tla lerato laka o tla khutlela lerato laka empa ha no khutlela fela o sa fumana mollonya isi ka re wena ke re nna Mohau ha no khutlela ho Mokoatle o sa utlwa mollo hanyane o sa utlwa Mokoatle o sa utlwa mollo tshwarelo o sa utlwa mollo e leng hore o tla etsa eng o tla ba the source of purification the worst of the west bao e leng hore ba entse dintho tse mpi a ke tlo mention mabitso a bona hobane
It's a very controversial statement. I can't mention about so. But the West of the West, but over in hell for this, not for the sake of punishment. Punishment give only what the means, it's not the end. Punishment is what is the purifier. Punishment is the process of purification. Hore eng, hore tsohle di kgutlele ho lerato la hae. Hothwe even le mo diheleng ho na le mesi. Mesi ke eng? Mesi ke lerato. Mo diheleng ho ne le lerato. Mo mercy ya Allah, more punishment, iling mercy. Punishment itself is mercy. More punishment when I mercy. Kahara mercy when I lerato. So it's all halang through lerato la Moya. Ho tsamaya harona, ho khupiwa harona, ho wa harona, ho yema harona, ho itlhotlhora harona, ho ya pele harona. Ke through lerato. Mopi o tsholo a re ka nnete ke nna ya creatileng, and through my creation ke entse eng? Ke bontshitse lerato. Ke kopa hape ke quote Imam Hussein. A ke quote Imam Hussein mo Karbala, ke tlo mo quote mo Karbala. Bana beso ba ratuwa ba ka, ke tlo mo quote Imam Hussein. Le tlo kgathala ke nna ho sa. Empa Kajeno ke santsane ke bua fela ka lerato. Imam Hussein o reng? O re, oh people, batho. O re, oh people, Allah exalted be his remembrance, has only created people so that they may know him. Has only created so that they may know him. Or oh people, Allah exalted be his remembrance, has only created people so that they may know him. And when they know him, they worship him. And when they worship him, they become needless of worshiping others but him. By what? By his worship. Or oh, di bupua tsaka. Let me rephrase. Hahe di bupua tsaka. Or oh, di bupua tsa Allah. Oh, baratuwa. Oh, badumedi. Oh, batho. Wena o modumedi kapa ho modumedi. Or Allah o createile hore o etse eng? O mo tsebe. Or ha o mo tseba o tla mo worship. Ha o mo tseba, you will not have any other option but to worship him. Empa ha o sa mo tsebe o ka se mo worship. Ha o sa mo tsebe o sokola mo worship. Ha o sa mo tsebe, you push yourself to worshiping him. But ebang o ka mo tseba o tla mo worship. And how mo worship ka tsela e nepahetseng, o tla ba needless of worshiping any other thing but him. Ebang o mo tseba through lerato la hae, ebang o tseba lerato la hae, ebang o na le kutlwisiso ya hore mmupi ke mang, hore mmupi tla tla matsholo, o dula a etsa eng? O dula a fana ka lerato la hae every second. Every breath we take, it is through lerato la hae. Every ability we have to speak, to see, to hear, to do anything, it is through lerato la hae. Ebang re ka tseba tseo, ebang re ka utlwisisa tseo, by default, we will worship him. Ho na le o mong wa di orafa. This statement is a high sona ba bangata
ba bile le bosupisisi empa ke tshepa ebile ke a tseba go lona baratuwa ba mametseng le tla le supisisa hantle o re mmupi wa ka ha ko worshipi kapa ha ko rapele kapa ha ke ikatumetse ho wena hobane ke o tshaba hadith ena ga e tseba kaofela o re ha ke ikatumetse wena hobane ke o tshaba hobane ha ke ikatumetse ho wena ke o tshaba ke ikatumetsa ha makgoba and ha ke bua makgoba ha ke bua the slaves tsa Allah ka tseba ha re bua ka slaves tsa Allah re bua ka lekgoba le nang le fear motho a etsang eng a approachang master ya hae ana le letshogo ha master ya hae a re etse something wa etsa because a tshaba gore master ya hae tla motla gore che worship ya ka ha se worship ya makgoba worship ya ka ha se worship ya ba jwang ya ba selfish empa ha re selfish yena hore a se worship ya di merchants ha ke batle gore merchants because merchants ba teng be leng hore ba etsa dintho ka tsela e nepahetseng empa bao ba selfish merchants tse selfish di etsa the only thing e ba inahanang ke eng hore ke etsa tšhelete jwang ha ba etse tšhelete ba nahana hore e ka ba ha ke rekisa ntho ena ke rekisa ka price e nepahetseng mo leng ha ke nke right ya motho mong kapa ha ke o praise o re che lerato la ka o worship ya ka ha se worship ya di merchants tse leng hore di worshipa for the sake ya eng ya lehodimo makgoba ke makgoba bane ba tshaba di hele di merchants ke di merchants because ba etsang ba trader o reng ya Allah ke worshipa so ha ko worshipa tlamile o mfe something Allah ke worshipa Allah ke rata ha ko rata tlamile o mfe something ke lerato la di merchants and then ka maswabile le ngata even amongst us hore ke na le lerato for my brother kapa ke na le lerato for molekane wa ka so that a kgone ho mfa something it's a contract lerato la rona ke lerato la contract and the contract eo e ka kgona ho cancel anytime empa jwale wa tshwe yena he o re lerato la ka ke lerato la eng la batho ba free la batho ba nang le kutlwisiso jwale ka imam a tshulo a re ebang o ka mo tseba hantle mmupi o tla ba le lerato for yena and ebang o na le lerato for yena you will not hesitate. It will not be something that you debate in your mind, something that you debate in your heart, but by default you will worship. Baba ngata ba nang le lerato ba worshipa ntho tse wrong. Hobane ba nang le kutlwisiso ya lerato la seo ba se worshipa. It might be wrong, but ba nang le kutlwisiso ya sona. Jwale baratuwa ha re lekeng ho ba le kutlwisiso ya moratuwa wa rona e leng Allah subhanahu wa ta'ala. Ke kopa ho qetella ka ho quote this hadith. Ha ina 100% relation le topic ya ka kajeno, empa ke hadith e leng hore e tlo go thusa hore re dule re na le tsebo ya ourselves. Ere ke bale ke hadith e tswang ho mo profeta wa rona Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mo profeta o reng the ruin of humor. Ke kopa ke qetelle ka yona ena re tsamaye re hopola hadith e.
Or the ruin of humor is lack of shame. Sorry, not humor, honor. And happy regard your humor. Which or a house na shame buaka anything with anything. The ruin of humor is lack of shame. Happy oring, the ruin of courage is aggression. Or the ruin of generosity is mentioning the good done to or for others. Or the ruin of beauty is arrogance. Or the ruin of worship is postponement of worship. Or the ruin of beautiful speech is lying. Or the ruin of good lineage is pride. Or the ruin of liberty is wastefulness. Ke qetella ka mantswe ana ka hore re shebe tsena tse ke di mentionileng hore ke tse kae tsa tsona tse e hore re di sentse. Ho thwe se setle se ka bua ka sona. Do not praise yourself. Remember hore Allah wa shuring kan nete indeed ki creatile motho ale jwang ale zaif ale weak, and it's only through Lerato la Moya mo re na le strength. It's only through Lerato la Moya ke nang le ona. It's only through Lerato la Moya ke nang le botle bo re nang le bona. Jwale re le boe Moya hape for tsohle tsa re fileng tsona. Re be re mo kope hore a re tshwarele for tseo e leng hore go file tsona empa ha re di acknowledge ebile ha re di tsebe. Re mo kope hore a re tshwarele, re be re mo kope hore a re thuse hore re atumele go yena, re kgone ho ba le lerato le nepahetseng, re kgone go rata seo re tlamehileng go se rata e leng yena. Maobane ke tsholo hore tlamehile re rate for the sake ya hae. Not only hore rate for the sake ya hae, le ha re hloile for the sake ya hae. Se se ne se seng se re se etsang qalo ya sona be bismillah. Qalo ya sona ebe in the name of Allah the most gracious. Ebe hore se se ne se seng seo ke se etsa ho etsa eng go ke ikatumetse ho yena tlatla matsholo Moya wa mahodimo le mafatshe, Moya wa tlholeho ka lerato leo a le bontshitseng ho tlholeho ya hae. Ke qetelle ka hore ke lebohetse nako ya lona ho mmamela, empa mantswe a mangata e ke a buileng ha se mantswe a ka jwalo ka ditsholo, ke mantswe a bao ba nang le tsebo ya lerato la Moya. Rona re empa fela re imitate mantswe a bona, empa ha re so fihli mo tsebong ya seo re se buang. Re kope Allah subhanahu wa ta'ala hore a re fe yona tsebo eo ya nnete inshallah. Ke qetelle ka dua faraj. Ba tseba hore ke yona fela dua e ke e tsebang. Hobane ke kopa Moya hore ka nnete a re thuse hore re be ba bang ba bao e leng hore ha imama a hlaha a manifest himself again in our presence, in our midst, re kgone ho etsa eng, re kgone ho ba hlakoreng la hae, re se ka ba bao ba khahlanong le yena inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma kun li walika al-hujjati hasan salawatuka alayhi wa fi hadhihi sa'ati wa fi kulli sa'a وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكن
إنه أرضك طوعا وتماتيه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين رب العالمين. كلا ويا عبيد فمتسونا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Thank you very much, Sayyid Maulana, Hujjatul Islam al Muslimin, Ntate Mohau Mokoatle. Words were beautiful and very inspiring to strive for the love of the most divine and the most perfect and the most infinite creator of all things. Alhamdulillah, it's beautiful. Modimo wa ho keletse ene le rona ro keletse hore re be le lerato la ena ka dilo tsohle tse re di etsang. Alhamdulillah, may Allah accept. And what I loved the most about what you said is when you said that when you spoke about the 3 levels of worship, and then you also spoke about them being in the form of love. And then there are people who love Allah in the form of merchants, the same way as a merchant loves his business or loves his business with another person, and that the business has a contract, and a contract can always be nullified and couldn't be cancelled. So we pray that we do not have such a love for our Creator, but rather we have the love of the one who is in love with the Creator, because they should be in love with the Creator. May Allah accept, and inshallah, hosane re kopa hore o tle hape o tswele pele o re fe mantswe a hao a kganyang a phedisang inshallah. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.